Nagamese News, EM Longkumer TV News, ami EM Longkumer World Peace Committee Chairman, Lifetime Ami la NGO Headquarter Assam Tinsukia para Peren te Assam Rifle para student khan ke counseling di thakise, Assam Rifle te join kuri kena Assam Rifle serve kuribo karne. Aro All Nagaland Shaolin Kung Fu Association khan etu kheli bole jaise international te, tai khan khushi te victory hoi kena aise aro khela tu 21 January para 23 January tak Bhutan te khelise. Zunheboto kuntu firing incident hoise, forest department officer la gari te mara tu etu Zunheboto gaon para student khan para condemn kuri di ase aro Deputy Chief Minister Y Patton para etu khan ke arrest kuribo koise. Aro etu ekta tu arrest kuri kena ase eneka koise. Aro Saif Ali khan ke kuntu chakku marise, etu dhuri kena thaka tu fingerprint para nimile eneka koi thakise, mane kuntu dhuri kena ase etu innocent ase eneka koise. Aro Hamas para Israel charjon, Israel manu charjon, choijon chari bole ase. Aro tai khan chari bole thaka thik nachara karne Palestinian khan etu Gaza te ghusibo nidi kena ase. Ketia choita tu chari tu etu piche te rokhai kena sob tu Israel khan para Palestinian Gaza te jabo dibo eneka koise.